Ech hunn awer och eng schlecht Nouvelle, Den Här Delles en huet eis déi Kéier leider net kënnen iwwerzeegen, fir dëse Projet ze stëmmen. An ech erklären Iech ganz gär firwat. Et ass fir eis als adr, ech mengen, dat weess jiddereen heibannen, eng ëmmer eng Prioritéit, datt mer no der Lëtzebuerger Sprooch kucken an no der Integratioun vun den auslännesche Matbierger hei an d'Land. Mir wäerten also ni e Projet ënnerstëtzen, deen eng Separatioun vun de Lëtzebuerger an den Net-Lëtzebuerger favoriséiert, Lëtzebuerger an Auslänner. Mir wëllen och net Parallelgesellschafte favoriséieren. An dat, wat hei an dëser Schoul geschitt, dat kann eis net an deem Sënn zefriddestellen. Mir hunn dat Gefill, datt hei deen Effort, dee misst gemaach ginn, fir wierklech eng Integratioun ze realiséieren, net geschitt. Mir hate schonn d'lescht Kéier kritiséiert, dat Lëtzebuergesch Net an de Stonnepläng, bis op zweemol eng hallef Stonn, mengen ech, steet iergendwou dran. Och dat et soll als Kommunikatiounssprooch an der Schoul benotzt ginn, steet och net am Gesetz. Dat gëtt eis just hei verséchert. D'lescht Kéier stoung et an Ärem Rapport, et steet awer net am Gesetz, Här Delles. Dat ass, dat ass einfach déi Situatioun, déi mir net kënnen akzeptéieren. Wann et dëser Regierung eescht gewiescht wär mam Lëtzebuergeschen an där Schoul zu Déifferdeng a lo och Esch, Firwat hutt Der et dann net an d'Gesetz elo ageschriwwen? Dat wär d'Léisung gewiescht, fir och eis ze iwwerzeegen, datt Der et eescht mengt mam Lëtzebuergesch an där Sprooch. Dat ass awer net an där Schoul. Dat ass awer net geschitt. A mir wëllen, mir wëllen net eng Schoul hei am Land, déi eigentlech d'Kanner laanscht Lëtzebuergesch duerch eise Schoulsystem oder mat net vill Lëtzebuergesch duerch eise Schoulsystem féiert. An dat ass awer hei. Mir wëllen och net d'sproochlech Realitéit vun eiser Gesellschaft änneren. Mir sinn an enger dräisproocheger Gesellschaft, Lëtzebuergesch, Däitsch a Franséisch virun allem. An dat wëlle mir net änneren. Datt ëmmer méi Englesch kënnt, begréisse mer, awer net op Käschte vun där sproochlecher Situatioun, wéi mer se am Land kennen. Mir hu vum Här Delles héieren, jo, et ass wichteg, datt déi Jonk op déi Sprooch virbereet gëtt, déi och am Beruff herno verlaangt gëtt. Mee wann een dat do zu Enn denkt, dann heescht dat, datt all déi, déi an eng traditionell lëtzebuergesch Schoul ginn an hir Beruffsausbildung op Däitsch oder Franséisch maachen, benodeelegt wäre géintiwwer deenen, déi an enger anerer Lëtzebuerger Schoul vum ëffentleche Schoulsystem géingen erzu ginn an dann op Englesch géingen erzu ginn, datt mer géinge selwer déi eng vun eise Schüler géintiwwer anere benodeelegen. Dat ka jo och keng Logik sinn, déi mer wëllen duerchzéien. Dat ka jo net eng Zil vun engem Sproochesystem sinn. Fir eis ass dat doen eng typesch, en typescht Gambia-Gesetz alt nees eng Kéier. Mir hunn an zwee Punkten hei fundamental Ënnerscheeder. Mir hunn eng Regierung, déi seet, déi seet, si géing eppes maache fir eis Sprooch, déi e 40-Punkte-Plang och proposéiert huet fir d'Lëtzebuerger Sprooch, déi awer hei, wéi am Nationalitéitegesetz an op villen anere Plazen, u sech mat hire konkreten Aktioune beweist, datt se eis Sprooch net wierklech eescht hëlt, datt se se net op déi éischt Plaz setzt, datt se dat, wat se ukënnegt, net realiséiert, wann et wierklech wichteg ass. A mir si gespaant op dat Gesetz iwwert d'Lëtzebuerger Sprooch a wat do wierklech wäert u konkreten Aktiounen drastinn. Dat hei sinn Aktiounen, déi weisen, datt d'Regierung d'Sprooch net eescht hëlt. An deen zweete Punkt ass d'Rekrutéierung vum Personal. Et ass jo gesot ginn, mir brauchen Native Speakers, et kënnen Auslänner hei schaffen. D'adr bleift der Meenung, datt d'Lëtzebuerger Fonction publique soll lëtzebuergesch sinn, datt déi Leit, déi do solle schaffen, bis op extrem Ausnamen, wann ee wierklech kee fënnt, sollen déi Lëtzebuerger Nationalitéit hunn an déi lëtzebuergesch Sprooch um héchsten Niveau kënne schwätzen. Dat ass eis Grondhaltung iwwert d'Fonction publique an déi wäerte mer och net änneren. Wann een dat heie kuckt, dat Gesetz, da muss een och soen, datt ganz wéineg iwwer Lëtzebuerg an der Schoul vermëttelt gëtt. Net nëmmen dat Lëtzebuergesch op zweeter Plaz oder op drëtter oder véierter steet, an der Wichtegkeet am Enseignement jo praktesch guer net, mee och d'Wëssen iwwer Lëtzebuerg steet net als Zil am Gesetz. Et ass vum Här Delles rappeléiert ginn, wat do steet, an duerch d'Referenz op déi lescht Diskussioun, déi mer hei haten, d'europäesch Idee, d'Ouverture vers le monde extérieur, mee d'Connaissance vun deem Land, an deem déi Kanner wunnen, ass net an de Schoulziler vun der internationaler Schoul vun Déifferdeng an Esch. Dat ass e strukturellen Defizit, dee mir net kënnen akzeptéieren. Wéi gesot, keng Parallelgesellschaften. Fir eis ass kloer, datt mir déi traditionell Dräisproochegkeet vum Land net wäerten a Fro stellen an datt mer weider insistéieren, datt jiddereen, deen hei zu Lëtzebuerg wunnt, jiddereen, deen hei schafft, jiddereen, deen hei an d'Schoul geet, an eis Gesellschaft integréiert gëtt. Ech wëll ophale mat enger leschter Bemierkung, well mäin Kolleeg, den Här Adam vun deene Gréngen, dovunner geschwat huet, wou e sech d'Fro gestallt huet, Wat ass hei am Land nach Langue maternelle? an d'Beispill genannt huet vun enger Schoul, wou kee Lëtzebuerger, wann ech Iech richteg verstan, enger Primärschoul, wou een oder kee Lëtzebuerger dran ass. Jo, dat ass eng Realitéit, déi mer hei am Land hunn. Mee wat ass d'Konklusioun, déi een aus esou enger Situatioun zitt? Eis Konklusioun. ass, datt et muss onbedéngt alles gemaach ginn, fir datt déi Leit eng gemeinsam Basis hunn, fir an eis Gesellschaft kënnen integréiert ze ginn. An dat ass an eisen Aen, muss dat d'Lëtzebuerger Sprooch sinn. Alles anescht géing à terme d'Solidaritéit, d'Zesummegehéieregkeet vun eiser Gesellschaft a Fro stellen, an dat wär dann e falsche Wee.